من كان يعلم أن الله خالقه لا يرمين أبا بكر ببهتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ guru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghin Bapak Kepala Dhisa Lobu', sè alhamdulillah beliau termasuk kepala dhisa sè kreatif, cerdas, sehingga bânnya' ngaollè penghargaan-penghargaan. Tepuk tangan untuk beliau. Tor sadhâjâ aparatur sè samangkèn ka'dinto mabâdâ acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ca-kanca dâri Gung Mona. Sè dâlâ lesso ngabâs mowana. Apolong malolo. Wah, tegeppok, tegeppok Gung Mona, polè. Gung Mona, alhamdulillah. Barokah. Mandhâr terrosa istiqomah. Sè molja sadhâjâ warga masyarakat Lombok bân sakitarèpon, sè samangkèn ka'dinto alhamdulillah ghi' ghu-lagghu nèng arè Jum'at ampon bâdâ è tempat ka'dinto, niyaddhâ terro amolodhâ malar moghâ asambhungnga bân Kanjeng Nabi. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan pertama-tama amojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Atas segala nikmat yang telah diberikan oleh Allah kepada kita, kong-langkong kaulâ bân ajunan mangkèn ghi' terros èparèngè sehat, kong-langkong kaulâ bân ajunan ghi' èparèngè sempat, kong-langkong kaulâ bân ajunan ghi' èparèngè lanjhâng omor. Ka'dinto sèttong nikmat yang sangat luar biasa. Tapè walaupun luar biasa, ghi' bânnya' orèng sè loppa ka nikmat panèka. Dâri sakèng segghuddhâ, dhi-budhina pas èangghep modâ. Padahal larang, karena ampon atoro' hokom pasar. Semakin jarang, itu semakin mahal. Semakin banyak, itu semakin murah. Kaulâ bân sampèyan mangkèn jhâ' rèng nyabâ ghi' nyaman. Nyabâ ka'dinto ghi', alhamdulillah, ghi' ta' patè bâdâ sè seksek. Nyabâ kaulâ bân sampèyan, alhamdulillah, ka'dinto lancar. Dhâddhi èangghep nyabâ ta' patè bâdâ arghâna. Coba ghu'-lagghu' pas seksek. Pas sambi èbitong jhâ' nyabâna ka'dinto per mennit sekian, per detik sekian, saturasinya sekian, ka'dinto pas ngoca', "Ternyata ya nyabâ lambâ' rowa larang." Mangkana para rabu, ca'èpon ulama, ka'dinto bâdâ empa', sè empa' ka'dinto ta' kèra èkaonèngè kecuali sè empa'. Orèng empa' sè onèng ka nè'mat empa'. Napa? Ta' kèra onèng ka nè'matta sehat kecuali marè ghering. Bhender? Ta' kèra onèng ka nè'matta soghi kecuali ampon jatuh, bangkrut. Ta' kèra onèng ka nè'matta ngodâ kecuali bilâ ampon towa. Ta' kèra onèng ka nè'matta odi' lanjhâng patobhâdhân kecuali bilâ ampon orèng la marè matè. Maka kaulâ bân sampèyan pong-pong ghi' bherri' kanè'matan torè angghuy kaangghuy ibâdâ dâ' ka Junanèpon Allah, samoghâ kaulâ bân panjhennengngan ollè ridhona Allah. Sadhâjâ ollè ridhona Allah. Lèbât Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena antara Allah sareng Nabi ka'dinto ca'èpon ulama al-hadrah wahidah. Mangkana bâdâ kalimat nga' nèka, "Man dzaqa wisalal Mustafa, faqad dzaqa wisala rabbih, li'annal hadrata wahidatun." Man dzaqa, sapa orèng sè marè nyepcep, arassaèn, wisalal Mustafa, asambhung bân Ghustè Kanjeng Nabi, faqad dzaqa, berarti orèng ghânèka nyepcep, arassaèn, wisala rabbih, asambhung bân Pangèranna. Li'annal hadrata wahidatun, karena ka'dinto halamannya halaman yang sama. Kenapa disebut halaman yang sama? Kenapa? Karena mon kaulâ bân ajunan ka'dinto taat ka Allah, berarti kodhu taat ka Rasul. Taat ka Rasul, berarti kodhu taat dâ' ka Allah. Ati'ullah wa ati'ur Rasul. Dhâddhi mangkèn nèka para rabu, kaulâ bân sampèyan niyat nyokorèn bahwa Nabi Muhammad adalah nabi kita, niyat nyokorèn sè èparèngaghi sareng Allah, berarti kaulâ bân panjhennengngan hadir ka'dinto semata-mata bersyukur kepada Allah. Betul? Pon, kaulâ manjhengnga. Kèng ghi' buru sè ta' èkatoju'na polana la kadhung èsadhiyâ'aghi. Èngghi? Yâ marèn mon lesso toju'â kèya. Tenang. Apa can bu-rabuwân? Mon bu-rabuwân nèka la cè' toronna, toronna. Ano, kamma sè negghu' sound system kamma? Kamma? Speaker jhâ' nyèng-ranyèng. Èkakan sound-na mon speaker jhâ' ranyèng. Tèghâl, jhâ' sè ngèdingngaghi ka'anto bânnè lowar. Sè lowar entar majâng ghâruwa. Bâddhina ta' osa, malè majâng ka'anto bhâi pon. Ngghi? Wis, lanjut. Kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka niyat nyokorèn ka Allah. Ngghi? Èparèngè sèttong anugerah. Sèttong paparèng, fadl, rahmat dâri ajunanèpon Allah, kaulâ bân ajunan èparèngè Nabi, asmana Nabi Muhammad. Sadhâjâ nèka molaè sè bâdâ kènto, sampè' ka bingkèng kènto, tidak akan mungkin lepas dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak akan mungkin lepas. Loh, kok bisa? Karena kaulâ bân sampèyan nèka jhâ' sakèng bahan dasar, bahan dasar nèka dâri nurra Nabi Muhammad. Ta' kèra dhâddhi jhâjhân, ta' kèra dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan, mènabi tadâ' nurra Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana ulama bâdâ sè adhâbu, kalimat "Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak", matan hadisnya itu dhaif, tapi maknanya sahih. Dhâddhi, mon ètengghu dâri kajian tentang ulumul hadis, matan hadisnya itu dhaif. Tapi mènabi maknanya sahih. Kenapa? Karena kaulâ bân sampèyan ka'dinto sadhâjâ sè hadir nèka para rabu, ka'dinto berasal dâri nurra Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' sakèng tadâ' Nabi Muhammad, kaulâ bân sampèyan ta' kèra nyo'bul mangkèn nè. Ta' kèra padâ kalèbun lobu' nè. Kaulâ bân sampèyan nèka, bapa'na kaulâ bân sampèyan sèra nyamana? Sèra? Nabi Adam. Kaulâ san la enga' ka Nabi Adam dan Ibu Hawa nè pas enga' ka Kè Sattar. Mon Nabi Adam jhân akèkèp, "Adam." Enga' ka Kè Sattar kaulâ. Mon Hawa jhân anganga, "Hawa." Mangkana mon rèng lakè' jhân ta' patè bânnya' bhânta, polana kèkèp. Adam. Kè Sattar, Kè Sattar bânnè Musleh. Kè Musleh namong muballigh, menyampaikan apa yang disampaikan oleh Kè Sattar. Mon rèng binè' jhân bânnya' bhânta, polana. Saporana, saporana. Ghulâ sampè' mangkèn ta' bâji' ka rèng binè' karna ghulâ panèka lahèr polana dhâri rèng binè'. Ghulâ ta' bâji' sakalè ka rèng binè', sabâb ghulâ sampè' mangkèn, sampè' mangkèn, cè' bhutona ka rèng binè'. Bhâkal èngghi, sè nyessa kalambhi ghulâ binè ghulâ. Sè nyadhiyâ'aghi kalambhi ghulâ kan ghulâ asèp-sap. Sampè' dâlâ ta' jhâpo' kemma, nè'-binè' ampon la nyabâ' ka'dinto, rasopna. Ghânèka mon ta' palèmana neng è attas, tèngtèng, pas. Èngghi. Karna ghulâ jhârâng kadhâng palèmana ka'dinto para rabu mon tèng ano, ghubâr napa bhunten samangkèn. Enjâ' kok ngara ta' molè ngara èngghi, ghânèka salèna. Mon ghubâr, tèghâl ta' osa bhâkta salèna. Mon kajhâbâ'â, ghulâ sè noro'a. Iyâ. Iyâ, Kè. Bâh, mon ta' aman, ma' lao-lao, yâ. Bâh, sè koca' ta' aman, ghâruwa. Sèra sè pènampèyaghi kalambhi. Bâh, kèng ghâllu sampèyan. Sampèyan curiga malolo. Biyasa akal rèng binè' neng arèya. Adam, Hawa. Nèka abana Nabbhi Adam kabbhi, Musleh padâ, sampèyan padâ, dhâri Bunda Hawa, satu rahim. Mangkana bâdâ orèng sè adhâbu, silaturrahim itu nyambung dhâri sè satu rahim, padâ dhâri Hawa. Berarti ghulâ sampèyan satarètan. Mandhâr tarètan dhunnya akhèrat. Dhâr tarètan dhunnya akhèrat. Sampèyan maso' sowarghâ, ghulâ sambi. Abâ kan iyâ, yu, jhâ' rèng padâ matoro'. Sampè' mangkèn ghi' padâ dâ' kabhâr. Bhender, ghi? Èngghi. Kecuali sampèyan mangkana andi' sèmpenan neng akhèrat, sèttong conto, sedekah, andi' pottra kènè' sèdhâ, ghâruwa, ghâru andi' sèmpenan, ghâruwa. Yambâ' ghu-lagghu. Kadhi ajunan. Tentu yambâ' ghu-lagghu. Nèka santrè, wali santrè compo' pottrana sèdhâ, ribârin. Ka'dinto para rabu ghulâ mator bâktona pangoburân, bahwa orang yang meninggal dunia ketika mencari ilmu, maka tidak ada jarak antara dia dan para nabi ghu-lagghu neng akhèrat ghun kacè' saderajat. Mandhâr èsambi rèng seppona ghu-lagghu. Amin. Ya, kiyaèna jâr mèlo kira. Terèngaghi kiyaèna. Tako' kaloppaè. Èngghi jâ' biyasa. Malar moghâ èghântè'ana sasaèan. Amin. Sampèyan sè nèka kèya. Halo. Empèyan malar moghâ dhâr dhâddhi orèng sowarghâ. Maso' sowarghâ empèyan? Sarè ghulâ. Ghulâ mon maso', sarè bi' ghulâ. Kèng mon padâ ta' maso'. Saporana jâ' rè-sarèyan. Berarti la padâ ta' ghenna. Èngghi, èngghi, bhender, èngghi? Èngghi, kèng mon can potongan, maso'. Maso', ya, maso'. Asli. Asli maso'. Palèman marèn maso', maso' ka roma, maso', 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 maso'. Torè, ghulâ ngala' standar palèng mabâ, ghi. Sampèyan marèn mon maso' ka standar nèka, berarti maso' sampèyan. Torè, torè, èdingngaghi. Bismillahirrahmanirrahim. Dhâr maso'a. Arè marè dhingngaghi. Sè atanya lakè'an, marèn binè'an. Neng, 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 neng. Nèka bâdâ sahabat sè mator lakè'an, marèn ghulâ bân sampèyan, ghulâ marèn mator binè'an, ghi? Lakè'an, lambâ' bâdâ rèng Badu, rèng Badiyah maso' ka Kanjeng Nabi mator. Kalimat nga' nèka. Huh, jâ' cè' rammèn. Mon binè'an. "Ara'aita idza shallaitul maktubat, wa sumtu Ramadan, wa ahlaltul halal, wa harramtul haram, wa lam azid ala dzalika syai'an, a adkhulul jannah?" Qala, "Na'am." Rawahu Muslim. Nabi, abdhina ka'dinto abhâjâng ghun lèma bâkto, ta' bâ-nambâ polè. Cocok? Cocok. Padâ bân ghulâ sampèyan nèka. Padâ bân kal-nakalan nèka. Ghun abdhina ta' bâ-nambâ polè. Ghun abdhina ka'dinto abhâjâng lèma bâkto, ngala' wâjib malolo. Apowasa, mondhut wâjib malolo. Kèng sè èdhâ'âr abdhina, sè halal, sè haram abdhina ta' endâ'. "Wa lam azid ala dzalika syai'an." Abdhina ta' bâ-nambâ polè ghânjhârân. Ghun panèka, "A adkhulul jannah?" Bâ' maso' sowarghâ abdhina? Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Qala, na'am, maso'." Maso'. Amin. Kèng mon masalah bhâjângnga pola èngghi. Kèng mon masalah pasana pola èngghi. Sè ruwet nèka, dhâ'ârna rè lho. Pangastètè, èngghi? Maso'. Ayo, binè'an. Ko'-roko', pon. Ghulâ ghi' entar ka binè'an. Ayo, èdingngaghi. Mara ngabâs ka Muslim. Mara, mara. Arè dâ' emma' abân, Bu. Dâ' emma'. Asèp-sap manono bân, Bu. Mara toju', yâ, mara toju', yâ, mara. Huh, la. Lakè'an wa neng-neng. Lebur ko' lakè'an, ma' ta' neng-neng jhâ' aroko'. Mara binè'an. Èdingngaghi. "Idza shallatil mar'atu khamsaha." Para' padâ bân sè ghellâ'. Rèng binè' nèko jâgâ solat lèma bâktona. Jâgâ ghi? "Wa shamat syahraha." Apasa neng bulân Ramadan. Pon, marè? Èdingngaghi. Arè khusus rèng binè'. "Wa hafizat farjaha." Jâgâ rowana. Iyâ, rowa masa' ta' ngartè, yâ. Jhâ' kabâlâ ka bânnya'na kana' kènè', yâ. Ajâgâ rowana. Ngartè sampèyan, Bing? Ta' ngartè, kan? Sip, sip, sip. Iyâ, na', iyâ, na', iyâ, ta' ngartè. Iyâlah, bagus. Engko' kan jhât tako' bâ'na ngartè, Bing. Marè èdingngaghi. Mbok ngartè bân, Bing? Iyâ, la, la. La, jhâ' ngartè, na', la. La, la, jhâ' tanya ka embu'na. Nah. Dâ' emma'. Posang-posang ka embu'na jârèya la. Wa', dimma. Jâgâ ghânèkana. Arè polè, tambâi polè. "Wa atha'at zaujaha," sè binè' nèka ta'at ka sè lakè', salama bânnè urusan maksiat. "Qila laha," pas èdhâbuwi bân malaèkat, "Udkhuli, so'-maso' pon, al-jannata, ka sowarghâ, min ayyi babin syi'ti, maso' dâri labâng sè ka'emma pon, pèlè." Mon masalah bhâjâng, insyaallah sukses. Masalah pasa, sukses. Arowa, sè ghi' buru, sukses, sukses. Alhamdulillah. Aman. Aman, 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 aman. Dâremma, sukses, sukses. Èjâgâ ongghu. Ghulâ mator nga' nèka ghun ngetes. Sampèyan malè tennang. Siap, aman? Siap? Ta' èdhu-palandhu ka sapa? Rawan, adâ'? Sakalangkong. Mandhâr maso' sowarghâ. Sè terakhir sè bâk-berrâ', yu. Arè kok sè ta' jamin, jâ'. Ta'at ka sè lakè', dâri iyâ. Berrâ', eh. Berrâ'. Berrâ' ta' berrâ'? Èro-soro ngaranyam ta' ngaranyam? Sakalangkong. Ompama, wa', lè' ngala'aghi anu, ta' toja' rèng tèdung. Bâdâ? Bânnya'? Parappa'na abâ' nang-tennang, nang-tennang. En-maèn TikTok. Lè' ko' ngalabbhi ngala'aghi apa polè? Bâdâ? Sip. Berrâ', yâ. Berrâ'. Hei, dina lambâ'-lambâ', mangkèn-mangkèn. Kalembèn-kalembèn, roti-roti, biyèn-biyèn, saiki-saiki. Jhâ'. Salambâ'-lambâ', mangkèn-mangkèn. Dina jhâ' pèkkèr sè bâ'-lambâ'. Torè obâ dâ' budi. Odi' nèko bukan untuk masa lalu, tapi untuk menghadapi masa depan. Orang yang sudah lalu dan sudah pergi, lupakan. Move on. Move on, move on. Wes ya, tinggal siapa? Biar tidak mengganggu. Cinta itu yang sejati hanya teruntuk kepada Allah dan Rasulullah. Lainnya jangan. Jangan. Karena untuk Allah dan Rasulullah. Anapa? Karena kaulâ bân ajunan kodhu lebbi cinta ka Allah, lebbi cinta ka Rasulullah katèmbhâng ka salaènna. Maka mangkèn, ghulâ bân sampèyan panèka èberri' tandhâ. Ghulâ bân sampèyan nga' mangkèn aghâbây acara nga' nèka hanya ada ekspresi cinta kepada Rasulullah, kènto luar biasa. Malar moghâ ètarèma. Kèng mangkèn san mangkèn ghulâ marè mator ghi' bhuru bisa maso' sowarghâ. Karè mèkkèr sampèyan, itu standar bawah, loh. Standar bawah. Standar atasnya, surga Firdaus bân cem-samacemma, ka'dinto tèghâl ghâllu. Sè pentèng ghulâ bân sampèyan maso' ghâllu. Duh, ta' osa nya'-bânnya' karèna'an. Bâdâ sè berrâ', para rabu berrâ', tapè nèka syi'ir, syi'ir. Enca'na sowarghâ nèka pernah anyanyi, ko. Sowarghâ pernah anyanyi. Èngghi. Dhâddhi, èdingngaghin. Èdingngaghin. Lambâ' nèka, ca'èpon, bâdâ sowarghâ, sowarghâ nèka nyanyian. "He, orèng sè terro ka engko'." Èko. "Mahruna ghalin liman yakhtubuna." Sènga' iyâ jhâ' bân terro malolo ka engko', bâjâr tang mas kabin, kèng tang mas kabin larang. Napa mas kabinna, nyan? Jasadun mutnan, bhâdhân koros ta' patè ngakan. Berrâ', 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 berrâ'. Ghulâ ta' maso', tan. Ta' maso', ta' maso'. Èngghi, kan? Jasadun mutnan wa rauhun fil ana. Senneng mon bâdâ kagiatan ibadah berrâ'. Dhâddhi mon bâdâ ibadah berrâ', palèng èkalèburin. Oh, berrâ', ta' bisa. Enḍâ', ta' maso'. Wa jufunun la tadzuqul wasana. Mata sè ta' tomanè seddhing katonḍu, ta' patè tèdung. Wah, berrâ'. Berrâ', berrâ', berrâ'. Empèyan nèka kabbhi panèka sè hadir nèka, panjhennengngan sadhâjâ sè hadir panèka, termasuk Musleh. Menurut kedokteran, tidur itu yang ideal sehari semalam 8 jam. 8 jam tèdung. Bhâjângnga bârâmpa mennit? 5? 5 kalè 5 bârâmpa? 25. Tèdungnga bârâmpa? 8 jam. Dhâddhi ghu'-lagghu' bukuna èssè tèdung. Dhâddhi sanè bukka', tèdung, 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 pas bhâjâng. Tèdung, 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 bhâjâng. Kèng alhamdulillah tèdung, tèmbhâng alako maksiat. Sè, ko' mancèng ko' ghi' buru. Berarti empèyan atowat, berarti lebur tèdung rèya. Ghi, tèghâl torè, dâr padâ salamet. Ghulâ bâdâ sè patoro'a mangkèn, karna mangkèn nèka momentum Jum'atan. Mangkèn arè Jum'at, enjâ' sapa sè toron? Iyâ, bân ma' la ghighir dâ' iyâ. Neng-enneng arapa can pamain. Penonton ro'-noro' mon. Oh, neng-enneng. Èngghi mèyan head. Engko' ghi' ta' tao head. Abâ' angkèn ghâllu, ghulâ maksodda empèyan ta' kabhuru, èngghi ta' Jum'atta. Arè sobung sè head, yâ. Nèka Jum'atta. Sè Jum'at. Mbak, iya kan iya. Tako' bâdâ sè ta' Jum'at. Tako', ya tako', ya tako' libur. Coba bâdâ sè ta' libur, jhâ' bur-liburan, ya. Wes, Torè ghulâ bân sampèyan nèka, ghulâ bâdâ sè patoro'a. Kira-kira, kira-kira ghi. Kira-kira ghulâ bân sampèyan nèka amal sè ghâghâ nèka napa? Èkabâlâ? Shalli ala Muhammad. Arè-marèna mon ghulâ abahas panèka, sampèyan dârâ maso'a. Amin. Idza kana yaumul qiyamah, ambatallahu li ta'ifatin min ummati ajnihatan yatiruna min kuburihim ilal jinan. Nèka bâdâ riwayat ngan nèka. Ghu'-lagghu', dhâbuna Kanjeng Nabi, bilâ la dâpa' ka arè kiyamat, bâdâ kalompo' ommat kaulâ, angghep nèka. Amin. Angghep empèyan. Nèka para rabu sanè jâgâin dâri kobhur, langsung èberri' lèmbâng bân Allah. Ngabbher ta' ngabbher? Yatiruna, ngabbher. Sia. Ngabbher. Min kuburihim, dâri kobhurna, ilal jinan, langsung ngabbher dâpa' ka sowarghâ, Pak. Sah. Sah. Yasrahuna fiha. Leppas kènènga, leppas ponapa? Merdeka, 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 leppas, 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 nyaman, nyaman. Enjâ'ân kènènga. Wa yatana'amuna fiha, kabbhi sè bâdâ è sowarghâ èrasaè kabbhi. Kaifa sya'u, terserah mereka berkehendak. Entar sanèka ngabbher, Pak. Entar sanèka ngabbher, Pak. Fataqulu lahumul malaikah. Pas ètemmonè bân malaèkat. Ma' nè-bennèyan rèya. Ngoca'a orèng andi' lèmbâng. Sè andi' lèmbâng rè ghun kalompo'na engko' para malaèkat. Arè ma' bâng-lèmbâng rèya. Sia. Pola kalèbun maso' ghulâ. Ngènta ko' carèta nèng Abu Nawas. Ghulâ lambâ' ècarètaè Ustad. Abu Nawas lambâ' can mangghi'in bâdâ masjid. Ta' patè bâdâ rèng ajum'atan. Pas Abu Nawas apola, pas apangomoman. Èso'na ka masjid, dhâggi' Abu Nawas ngabbherra. Jhâ' tadâ' rèng ajum'at. Dhâddhi pas orèng ajum'at kabbhi, kèng nyongngo' Abu Nawas. Sella marè maca khotbah, Abu Nawas ongghâ ka mimbar, pas nèng sanèka jâ nè. Pas Abu Nawas ma' ngoca', "Torè sè palèmana." "Bâh, ma' ta' ngabbher." Ghulâ kan ngoca', "Ngabbherra." Kan bânnè ngabbher, ngabbherra. Dhâddhi ghuna niat, ro. Jhâ' ètanya'aghi, "Bân ma' lècèng, Man?" "Iyâ, mon ta' dâ' iyâ, kabbhi rè tadâ' sè ka Jum'atan." Dhâddhi marèna kabâlâ. Mon bâdâ masjid seppè, kalèbunna ngabbherra. Wis, lanjut, ghi. Pas parèksanè, sapa orèng rèya ma' nè-bennèyan? Malaèkat ma' madhâbu. Sènga, kalimatta. "Hai ra'aitum hisabah?" Sampèyan ghellâ' nemmonè parèksaan èngghi. Pas ajâwâb nèka orèng nèka, "Ma ra'aina hisaba." Kaulâ ta' nemmonè parèksaan. Iyâ ma' nemmonè jhâ' ngabbher. Mon ngabbher ta' padâ bân sè ajhâlânè bâbâ. Mèyan mon nompa' pesawat, ta' kèra tatemmo bân SPBU. Ta' kèra nemmo bân bârung, bârung dimma jhâ' bâdâ ta'. Sè tatemmo bân bârung, èngghi? Sè tatemmo bân rest area, mon lèbât bâbâ. Mon è attas dimma bâdâ rest area? Ghun geridu malolo è attas, ghuru pangomoman malolo. Cuaca sedang tidak aman, sabuk pengaman dipakai. Drrrk, drrrk. Wah, abu kabbhi bâdâ sè baca, "Wa ilahukum ilahun." Allah. Polana ghulâ bân taon, bân taon ka Mekka. Potè ollè rèng-orèng. San la dâpa' ka turbulensi, ro. Dut, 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 dut. Ya Allah, ghi' terro dâpa'a polè, ya Allah. Dut, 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 dut. Ya Allah, terro molèya, Ghustè. Sè nyaman sèra. Sè ngènom Antimo. Ngèdhâ, Pak. Sè ngèdhâ. Èjâgâi. Apa èko? Apa la dâpa' èko? Mangkana mon è kanto bâdâ angin puting beliung, sè salamet sè ngèdhâ. Yâ, kèng mon rempa', yâ karempa' kadhâ'. Sè salamet sè ngèdhep, mon sè ta' ngèdhep ara-rabu, oh, kajâ' tombhâk sè pakalowar rè. Ta' ngalto bân bhâk-tombhâk lontong. Mon sè tèdung ta' ngèdhing kabhâr, jâgâ, Pa', atolè. Bâh, arapa kaju rè ma' robbhu? Arapa ghentèng rè ma' anu kabbhi? Sè lakè' wang-ocang. Ngèdhep nonton matan. Coromot. Anganga, anganga. Kok molaè ghellâ' maca sholawat dâlla teppa' ka ayat kursi. Kok maca ayat kursi dâlla teppa' ka duwân wudu. Ènte' tambi angèn kok lontong. Apa bân ma' ghel-peggel? Iyâ bân tèdung malolo. Apa iku? La pala' taon molaè ghellâ' iku. La ceremmet sè ngoca' puting beliung la cetthon. Wis. Kènto pidatona rèng lesso, kè. Kaulâ molaè malem ta' patè istirahat, kompoy sakè'. Pas ghellâ' molèyana kana' pondhuk, aduh, sè awat-towat, terutama binè'an. Sèttè dâri Pelengan. Ghuru anu, mon ta' èurus dhibi' tako' èsambi orèng santrèna. Eppa'na mèyan, eppa'na mèyan, eppa'na mèyan. Èngghi, èngghi. Sèttè, nèka eppa'na, eppa'na, eppa'na. Iyâ, lo. Atowat, jhâ'. Santrè binè' 1000, awat-towat, jhâ' 1000 awat-towat. Laèn santrè lakè', mon santrè lakè' kon salaman. Molè, na', molè, molè. Ghun èjhep-onjhepaghi, mon binè', anu. Nyo' ghellâ' kaulâ. Sakè' kabbhi lè'èr. Paduli ka kanto kaulâ, Pak Mandi. Baik, yo, ètelpon bagian dia. Ampon berangkat. Kita tao kaparloan orèng, rè, kan. Orèng ghi' buru akalambhiyân. Ampon berangkat. Pas la mangkat, pas telpon, "Ghi' padâ, Pak, ka Blumbungan, Pak, macet." Sèra sè mamacet? Ghi' kaulâ. Pas nèka, "Iyâ, wis, wali santri ro molè." Ghi' salana kaulâ ghi, pas teppa' èperrè kaulâ ghi. Yâ nyaman. Jeruk mènom jeruk, rè, can kaulâ. Wes, èdingngaghi. "Wa hal juztum as-sirata?" Èdhâbuin bân malaèkat, "Empèyan ghellâ' nemmonè tètèyan ghi, can bâdâ siratal mustaqim, nemmonè tètèyan." Pangoca', "Ma ra'aina sirata." È kamma bâdâ tètèyan? Ma' nemmo jâ, jâ' la ngabbher. "Wa hal ra'aitum jahannam?" "Ma ra'aina jahannam." Empèyan ngataowè ka naraka jahannam? Enten. Takerjhât, paèparèksanè sareng malaèkat. "Min ummati man antum?" Dâri ommaddhâ sèra sampèyan ma' nè-bânnèyan kadhâ' nèka? "Min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Kaulâ nèka dâri ommaddhâ Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr maso' kabbhi. Maso', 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 maso'. Ngabbher, ngabbher, ngabbher. Mandhâr ngabbher kabbhi. Sawar, yâ. Ta' ngèdhing jâ' bâdâ apa. Ah, yâ, Bun, kalèbun. Jolok bapa'na, yâ. Ah, ollè apa rè, la? Soro pa' kalèbun. Parèksanè, ommat sèra sampèyan? Ommat Nabbhi Muhammad. Pas malaèkat adhâbu, "Allahu, hadditsuna ma kanat a'malukum fid dunya." Pas adhâbu, "Torè napa? Carèta'aghi ka kaulâ, lakona sampèyan napa nèng è dhunnya ma' pas molja nga' nèka?" Allah, tamaso'a. Pas adhâbu, "Khaslatani kanata fina." Bâdâ duwâ' kalakowan sè èkalako kaulâ lambâ' nèng è dhunnya. Bâ' maso' arè, Bâ'. Bâ' maso' arè, yâ. Bâ' mettèr lèmbâng marèn, yâ. Arè mon maso' marèn langsung mettèr lèmbâng. Mon ta' maso' marèn berarti kèng lèpako. Lèmbângnga lèpako. Ta' mabbher. Bismillahirrahmanirrahim. Mon ghulâ saporana, ghulâ ta' maso'. Iyâ, ta' maso'. Anapa? Ghulâ kan la tao kadâ' ka hadis nèka. La tao kadâ'. Mon empèyan ghulâ padâ ta' tao. Ayo, dhâr maso'a. Sènga' sè maso' dhâggi' sè andi' lèmbâng, sarè sè ta' patè andi' lèmbâng. Tèrèt kabbhi. Ghulâ nompa' empèyan. Sala polè. Bânnè binè'an, yo! Bâ'en GR, bâ'en. Lakè'an, wa. Bântèng. Masa' ko' pas tèng-tèng adâ' iyâ, kana? Kan èpanompa' dinna', kan? Enga' nompa' burrok rowa. Apa? Iyâ kan ghulâ sè lesso, jhâ' ghulâ sè morok sampèyan ta' ngèdhing kabhâr. Wa' la kalowar polè. Ini kan? Kunna idza khalauna nastahyi an na'siyahu. Kami itu ketika tidak ada orang, sendirian, sepi orang, takut dan malu untuk berbuat maksiat kepada Allah. Ompama sampèyan pas wân-du'ânan, ghellâ' rawa. Halo? Wân-du'ânan. Ada orèng nih, ghellâ' ra. Ada orèng, ro. Pas sampèyan pas ngoca', "Saporana, Ka'. Saporana, Mas. Saporana, Lè'." Ghulâ cè' todusâ ka Allah, ampon jhâ' sanèka. Siah. Bâ' dâ' iyâ ongghu, ta' iyâ? Sanèka sampèyan. Siah. Dârâ meter lembang. Siah. Pas nemmone, ini yakin. Pas bâdâ mèja lèbât sampèyan, pas bâdâ pèssè 10 juta. Ada orèng. Ada orèng. Yâ bâsaghi ta' mungkin nèka andi' orèng. Pola mè' kèng jujur, kèng ta' tao jhâ' andi' sapa. Ghellâ' ra. Bâ' ta' dâ' iyâ. Tako' la dâ' iyâ, dâ' iyâ, pas ngoca', "Andi' sapa, rè?" La mubazir. La ambu la. Ambu. Ambu, yo. Berarti bândâ lembang la, yo. Mubazir ko. Mubazir. Tompes lembang bân la, yo. Cotto' la, cotto', cotto'. Potong lembangnga. Ngaghâ' meter nyendep. Waduh, ya Allah. Bhender, bhender, bhender. Ompama, lè-mellè ka toko yâ, dinna' rè. Soso'na lebbi 50. Soso'na lebbi 50.000. Bâdâ remmer, yâ. Oh, èparèngkes. Tompes bâng-lèmbâng mon saja. Tompes. Ghi' buru ngoca', sè ngoca' andi'â lèmbâng. Adâ' nyolodur polè lèmbâng ka dâlem dâ' iyâ. Pangara la kalowar dâ' iyâ ka dâlem polè, Pak. Ya begitulah. Mon ètemmo orèng, pèssèna masih lebbi. Wah, èngghi kaloppaè. Dâ' iyâ mon ètemmo orèng. Mon ta' ètemmo orèng, molè. Apa polè, wah, ngoca', èbitong, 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 persis jhât, lebbi 50. Pas èntarè ka tokona. "Ka', kaulâ ghellâ' sè lè-mellè." "Oh, èngghi, napa?" "Soso'na lebbi 50." "Wah, enten, enten, enten." Bhender, Mam, ya? Èpabâli napa sambi molè? Sambi molè. Alhamdulillah. Kalangkong. Lebur kaulâ. Nèka empèyan nèka anu berarti jujur, roh. Jujur, alhamdulillah. Kalangkong, Pak. Kalangkong. Mandhâr nemmowa lèmbâng marèn. Pola model lèmbâng cothot. Wis, polè, tong, ta' maso' pon. Lobâr. Sè maso' dinah jhâ' ngèr-ngèr. Marèna empèyan ko' kodhu maso'. Kodhu maso'. Dhâddhi pas ngastètè sakalangkong berarti abhâreng bân hidayana Allah. Dua, bâ' bârâmma rè. Anèka mon ka ghulâ sè cè' berrâ'na. Wa nardha. Èolangna, wa nardha bil yasiri ma qusima lana. Kaulâ nèka ridha. Mon rèng-parèngnga Allah nèka rejekkè, makè nè'-sakonè' kaulâ ridha, ten kaulâ ta' mènta, ta' anu, ta' pernah kaulâ mangghârudhu, ma' dâ' iyâ, ma' ta' padâ bân tang kaka', ma' ta' padâ bân tang alè', ma' ta' padâ bân tang tatangghâ. Jhâ' rèng la tang bâgiyân, dhigghâl, sakalangkong ampon nèka bâgiyân. Dhâddhi kaulâ ta' toman ro-terro ka bhârâng sè tadâ', sè bâdâ bi' kaulâ sokkorè. Malarat. Malarat. Bhender? Sè bâdâ ponapa? Sè bâdâ ta' èsokkorè, sè tadâ' malolo èkaposang. Betul? Sè bâdâ ècalè, sè bâdâ ècalè, sè tadâ' èsarè. Sè bâdâ èkoca'è, sè tadâ' èsarè. Bhender? Nèka pon. Kaulâ acarèta nga' nèka para rabu bukan mau menjustifikasi, menjustis orang harus begini-begini, ndak. Torè, pola mè' introspeksi diri, muhasabah. Pola mè' abâ' ka'ènto jân ghâbingkèng, jân ghâbingkèng, pola pas jân saè. Pola makè Musleh, pola mè' todus kana kabhântana dhibi'. Malè ta' tao ghun malaèn malolo Musleh. Dhâddhi pola pas pateppa', Musleh pola teppa', sampèyan pola teppa', pola pas rèng-bhâreng padâ andi' lèmbâng ghu'-lagghu' neng akhèrat. Bismillah, sapanèka. Terakhir. Ampon. Ini terakhir, jagun terakhir. Anapa? Pengumuman. Apa? Cek. Pangaonèngan, nèka Pa' Kalèbun Lobuk. Setiap taon ma' bâdâ Maulidun Nabi, kampongnga todus, Ma'. Kampongnga todus, sè èondhâng sè molja Kè Haji Musleh. Akhèrra kampongnga todus, jangan lupakan, besok malam, Kè Haji Harisun, umam sè dâri Batu Putih, è Pettè Laot. Todus kampong Lobuk. Polana Kalèbun bân taon ma' bâdâ pangajiân Maulud Nabi. Taroghân, bâri' malem bâdâ Kèyaè Aap sè rabuèpon dâri Jember. Tapè aèng nyèyor juga tidak ketinggalan. Malem Rebbhu, Kèyaè Bukhari Muslim. Hadir, Ma'. Nèka lho, Ma'. Anapa sabâbbhâ Ma' Lobuk ma' bâdâ pangajiân per kampong? Todus ka Kalèbunna, buru mangkèn Kalèbun santrè paèton, bân taon ma' bâdâ molod. Gawat sakalè Kalèbun. Todus ommaddhâ. Pas ta' èpèlè, yâ, pèlè. Pon, ajunan sè molja'aghi, sakènto, karna ghi' du'a ka'ènto bâdâ Kèyaè Haji Musleh Adnan, ka'ènto emang patot parjhughâ, Ma'. Èngghi. Dhâddhi bâkto èparèngaghi polè, ngèrèng, Kèyaè. Èbâghi polè. Ollè bârâmpa mennit? Langsung du'a, gitu. Hah? Apa? Oh, ghi' buru pengumuman. Oh, anu, iklan deh kan. Kan, pon, lanjut. Allahumma shalli ala Muhammad. Wes. Iklan ampon marè. Ghulâ toju'â kaadâ', ghulâ cè' lessona. Ghulâ ghi', hah? Ampon. Ghulâ ghi' buru mator neng è compo'na Pa' Kalèbun. Alam ngènthang ta' patè sèpa, aonjhân. Vertigo. Ghulâ komat, mangkana ghi' buru ghulâ ngontal obat, ma' bâk nyaman ghulâ manjheng. Ma' nèka ma' ngènthang aonjhân polè. Ghulâ toju' mon tèmbhâng robbhu. Pas maso' ka YouTube, pas ta' lebur, yâ. Kè Musleh jatuh, iku. Ta' lebur, kèya, jâ. Dhâddhi, mon la dâ' iyâ, wah, ghi' robbhu, kèng berarti kèng la matè, wah, dhuli bhendhem marèn. Pon, lanjut. Lebur ka Pa' Kalèbun. Lho, manjheng kè, manjheng kè. Nèka bâlâ jhâ' pelengngen ko'. Orèng apa rèya kana? Ma' tong duwâ' bân kèdin. Wis, lanjut. Selanjutnya, jâ-kajâ. Kaulâ bân sampèyan mangkèn panèka è bâkto momentum dzikra Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ nèka bâdâ sè èkobâtèr èstona. Apa yang saya khawatirkan? Kualitas generasi setelah kita itu pasti, ka'dinto dari segi kualitas keimanan dan ketakwaan, ka'dinto sè jelas para rabu sajân berkurang. Lambâ' bân mangkèn dari akhlak, Terus kemudian keyakinan, tauhidda ka Pangèran, nèka jhâu. Bhender, ghi? Napa polè kaulâ bân sampèyan marèna nèka andi' ana', andi' kompoy, andi' pèyo', la ta' padâ bân kaulâ bân sampèyan. Lah, kira-kira ka'dinto cara mengantisipasi kadhi ponapa? Pon. Dân kaulâ para rabu nèng arè mangkèn ka'dinto berharap dâ' ka ajunan sadhâjâ. Bilâ andi' pottra, andi' kompoy, otabâ andi' pèyo', abâ' ghi' kajâpo', ajhârin sèttong akhlak Ghustè Kanjeng Nabi, jhâ' nya'-bânnya', sèttong bhâi patajhem. Sèttong bhâi patajhem. Karna ghânèka ghu'-lagghu' sè nyambiyâ kasalameddhân. Èbèrri'na conto, sampèyan ngoca', "Na', jangan pernah bohong, ya." Dhâddhi, ompama pas sampèyan pas ngoca' sènènga, anu, "Eh, bohong ndak boleh, loh." Sèttong bhâi. Nèka ghu'-lagghu' bhâkal tajhem odi' nèng masyarakat. Anapa? Jujur. Kaulâ enga' lambâ'. Nabi Muhammad nèka para rabu kenapa menjadi mediator? Dhâddhi sarana kaangghuy kaum-kaum yang berselisih èdâmaiaghin. Gara-gara tarèng dâri sè jujur. Dulu kita pernah mendengar cerita, lambâ' pernah arok-caroka gara-gara nyabâ' Hajar Aswad. Enga', mè? Dan sèttong kaum, saya yang lebih berhak. Dan sèttong kelompok, saya yang lebih berhak. Pas kemudian, pas, arèya mon dâ' iyâ malolo, mayu sepakat. Kèra-kèra dâ' iyâ rèya, sapa kèra-kèra sè bisa ètarèma kaum rowa, kaum rowa, kaum rowa, kelompok rowa, kelompok rowa, kelompok rowa. Ternyata sè ètarèma ghun sèttong, Nabi Muhammad. Alasannya satu, saya tidak pernah mendapatkan orang itu mukanya tidak pernah dia berbohong. Kan kesimpulannya bisa nèka, arè marèn sapa sè maso' ka dâ' na' kadâ', ajâriyâ. Kita ketemu kan? Ajâriyâ. Pas sè maso' ternyata maka Nabi Muhammad. Mon rèya bârâmma? Oh, arèya Muhammad ya. Iya. Ayo, setuju. Ajâriyâ sè soro nyabâ'. Anapa? Ternyata Nabi Muhammad dipercaya karena ndak pernah bohong. Dhâddhi, akhlak nèka kaulâ bân sampèyan ka ana', ka kompoy, ka pèyo', kala' sèttong bhâi, jhâ' nya'-bânnya', jhâ' nya'-bânnya', sèttong bhâi. Sèttong bhâi. Tong conto, empèyan ngajhârâna lambâ'. Molaè ghi' kènè', molaè ghi' nganga' nèka nè. Empèyan mon arè'-bherri'â, empèyan jhâ' ngala' dhibi' pèssè. Bâgi ka ana'na. Itu, Na', pengemis tuh kasih uang sana. Baik. Terros nèka. Nèka faktor kebiasaan. Atau, molaè ghi' kènè' palebur rit-wiridan, palebur ca'-bâcaan. Malè andi' wiqayah. Wiqayah ka'dinto para rabu malè andi' tamèng. Terros begitu. Sè sossa tako' ghulâ bân sampèyan sè la bâgâi rèng seppo, ka ana', ka kompoy, ka pèyo', pas ta' èjhâb sama sakalè. Dhi-budhina napa? Pas padâ bân ngambâng, padâ bân sistem pendidikan di Indonesia. Salah satu sistem, salah satu Indonesia nèka pendidikannya itu amburadul. Gara-gara napa? Bânnya' ghâllu belajar, pembelajaran, pelajaran lu bânnya' ghâllu. Sampè' 11, 10, pas èajhârraghi sekaligus. Adâ' ghâbâghâ kabbhi, tadâ' sè profesional. Betul? Betul, ghi? Marè ajhâr IPA biologi. Mano la, oso, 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 oso. Dâteng, sret, PPKN. Marè la ajhâr PPKN, sret, sret. Bahasa Inggris. Adâ', Pak, tao ghânè' sakonè'. Èjembut, èjembut, èjembut. Dhi-budhi ta' patè profesional. Coba, lambâ' nèka para rabu pendidikan profesional itu kenapa? Karena bâdâ fun. Dhimèn sanèka, bân ngajhi hadis, ya. Iyâ. Èngghi ghulâ terro tao ka hadis, ngajhi hadis, ngajhi ka Tebu Ireng. Sè bâdâ sè nèka, bâ'na lambâ', bâ'na jârèya terro apa, bâ'na? Ngajhi apa? Ilmu alat, ngajhi ka pondhuk nèka. Sanèka. Dhâddhi profesional. Contoh lagi. È Tabatan nèka bâdâ pondhuk, pondok kecil. Al-Majidiyah juga pondok kecil. Ka'dissa' profesional. Dhâddhi nèka sè ètajemmin. Bilâ ètajemmin, sret, ètajemmin nga' nèka. Ghu'-lagghu' ghânèka bilâ pon tajem dhâddhi profesional, akhirnya itu yang akan menjadi ma'isyah. Ajhâi' sampèyan, pènter ajhâi'. Palebur ajhâi' panèka. Konsentrasi sampèyan ajhâi'. Maka bhâkal lebbi'na bân penjahit-penjahit sè laèn. Paham? Enga' ghulâ nèka mangkèn. La tao abhânta nga' nèka. Iyâ la dâ' iyâ la jalan la abhânta. Lebur morok la morok. Mellè kètab kaangghuy napa sè èajhârraghi ka orèng. Kodhu up to date. Update. Kabar-kabar informasi kekinian update. Sampèyan malè jhughân apa yang disampaikan saya malè tidak garing umpama. Dhâddhi ka'dinto terros begitu. Sampèyan jhughân sapanèka, bu-ibu sè bâdâ, ta' langkong nyo'on sapora. Empèyan molaè mangkèn, pong-pong ghi' odi', mandhâr ghi' lanjhâng omor, mandhâr ghi' terrosa sehat, ngala' empèyan mondhut akhlakka Nabbhi Muhammad sèttong bhâi. Lebur solat sonnat, umum. Sèttong bhâi, pon. La dâlemmè napa empèyan sè èkaleburi? Solat tasbih bân malem, Pa'. Solat duha, pajhejjhek empèyan. Otabâ ngala' solat tahajjud, pajhejjhek. Otabâ ngala' empèyan. Engko' maca Al-Qur'an, ta' maca laèn. Bagus. Dinah la jhâ' maca istighfar. Dinah jhâ' maca subhanallah. Dinah jhâ' maca sholawat. Qur'an malolo. Ya. Jhâ' mangkèn ghâbâghâ, ghi. Ghâbâghâ, ro. Ta' ètemmo kennengnganna, ro, jhâ'. Sella ta' ètemmo kennengnganna, adâ' ruwet, Pa'. Sella ruwet para rabu ta' ètemmo kennengnganna. Conto, pèkolan, mon ghârâ' paghârâ' sakalè. Mon lemmes, palemmes sakalè. Mon ta' patè ghârâ', ta' patè lemmes, ghuru èghâbâyâ pèkolan sapanèka iyâ ruwet, èghâbâyâ anu jhughân ruwet, èghâbâyâ tongka jhughân ruwet. Mon dhâbuna è kèyaè ghuru, mèlè ta' padâ bân apa ro nyèpon, angghâ ro. Ka dâlem ta' patè dâlem, jâ. Ngabbher ta' patè santa. Dhâddhi adâ' apa, èghâbây pak-teppak bân ana'. Brek. Jelas? Nèka nè, ghulâ ngabâlâ ka anu, ka besti-besti rè. Ghung mona rè. Ghung mona. Empèyan neng dâlem sholawat enga' panèka. Enga' sèttong conto. Ghulâ segghut matoro'. Nèka orèngnga bâdâ, bhender. Sènga' mon marhaban jhâ' alagu acem-macem. Polana ghuru intina dâri marhabanan, intina dâri molotan kan marhaban. Jhâ' alagu acem-macem. Ghulâ sè palèng cocok nga' ghellâ'. Ghuru kan lagu kona, ghuru. Empèyan kan bisa noro'è ghellâ'. Ghulâ ngoca' jhât lakar. Jhâ' bâ-obâ, mon èobâ èghulura bi' ghulâ. Anèka jhâ' bâdâ orèng, yâ. Jhâ' bâ-obâ, mon èobâ èghulura. Jhâ' dhâng-ngaddhâng bâ èobâ ka lagu rè, èbâbâ bâ ghun akè, kebbhun ghun ngabâs dâi. Arapa ama' manjheng mon ghun ngabâs? Apa nyo'-nyo' kabbhi rèya? Paghun ngabâs. Ih, nyamanan sè nomer duwâ' ro sowarana kè. Enjâ' nyamanan ro paghiridhu jârèya. Dhinèng abâ', "Marhaban ahlan wa sahlan. Marhaban ya nurul aini. Selamat datang Nabi." Kan sanèka kan? Selamat datang. Tapè sè ghâghâridhu, nyamanan rowa sowarana. Paham, paham, paham? Cocok ka ghulâ, mangkana molaè. Ghulâ la kan, sapa sholawat, ghung mona, dâri obâ, ghulur bi' ko. Ghulur. Polana kan kadhâng macem-macem kan, èngghi kan? Ala pola, la ghuru. Nèka mon parappa'na ghi' bhuru, ghi' bhuru ano, ghi' bhuru dâteng, tamoy-tamoy, ocol kabbhi kènèpon. Alat musik. Makè leddhu' kok la ta' ro'-noro' jâ. Jâ' rèng ghuru ghun narèma tamoy kan. Kè mon sholawat, parappa'na manjheng, jâ' angghuy jârèya. Engkacar bi' ko. Kè mon nga' ghellâ' ghuru. Sip, ro, kè. Dhâr barokah. Mandhâr manfaata. La rowa kaulâ sè senneng. Ya kan masukan, kè. Anu, napa nyaman? Sama-sama menjaga kualitas, kan, dâi. Sama-sama menjaga kualitas. Mon nga' nèka, sampèyan, ghâghâ. Malem ghulâ apolong, nèng apa nè? È Sumenep, ghi. Malem bâdâ sholawat, saè. Ta' por-tempor. Anu nèka Kuswedi, ghuru ghi. Sholawat, marhabanan, Simtud Duror. Sèpa', ghuru. Dhâddhi jhân ghulâ murni, ro. Alhamdulillah. La nèka sampèyan sè nèka kèya. Sampèyan mon alako jhâ' arosakan lakona dhibi'. Conto, tokang jhâi' sampèyan. Pas malolo lopot. Samènggu, Ibu. 2 bulân, Pak. Ghuru ta' kèra maso' ta' sampèyan. Adâ' orèng nyoro jâ, Pak. Bhender, bhender. Ghuru mon ètanya'aghi, "Ma' ta' marè?" Saporana emba matè ko'. Padahal la ollè 2 taon. La pas matè malolo. Dâlla tadâ' embana. Sampèyan sè nèka kèya. Pokok sampèyan mon menjual jasa, menjual jasa rè kan. Sampèyan nèka parlo jasana, pasèpa. Nèka akhlakka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, ghulâ bhânta nga' nèka bânnè napa, Bu? Can sampèyan amolot, ta? Mon amolot berarti kon kodhu tao ka akhlakka Nabi Muhammad. Seperti ini, kan? Nèka ma' bânnya' anu dât-ngodâdhân, mahasiswi. Bânnè, mahasiswi. KKN. Bânnè, polana bâdâ KKN dâri ghulu bân laèn-laènna. Nèka enga' mahasiswi nèka. Sampèyan ta' langkong. Sampèyan mon asakola, Enga' nèka sè bâgiyân sè ala sakola ghâruwa, ghi? Empèyan padhâddhi orèng sè profesional. Bilâ la bâjâna maso', maso'. Bilâ bâjâna molè, molè. Ta' ngartè, è bâdâ remma mon jhâ' la ta' ngartè. Sè pentèng maso'. Profesional. Ghuru di-budina ongghâ kèya. Anapa? Ètengghu disiplinna. Nah, rèya. Bâ, è roma ghulâ andi', ongghu andi', ghi' bâdâ mangkèn. Nyamana Yuliati. Bântè ghâllu èdingngaghi, Yuliati. Yuliati panèka, alhamdulillah. Mondhuk è compo' pola bâdâ mon 6 taon. Ta' tao maca, tan. Kèng ongghâ mon. Laèn lulus, lulus, Pa'. Laèn ongghâ, ongghâ, Pa'. Ètanya'aghi bi' ghulâ ka kapala sakola, "Ma' èpaongghâ?" "Nèser." "Arapa ma' nèser?" "Mon asakola, maso' kaadâ'. Mon laènna-laènna molè, ta' molè. Buru kosong-kosong, buru molè." Disiplin na'-kana', arè. Mon bâdâ nilai baik, èkanèserrè. Sala la gendheng meller. Budhu nèka. Nèka akhlak. Akhlak. Manis, nèng. Paè compo', sataon jhungadâ'ân, bâdâ wisuda sarjana, wisuda Qur'an, èpamangkat umroh. Ghun marè ghulâ toron, binè ghulâ langsung ngoca', "Yuli pamangkat, Mas." Bo, bo, bo. Arowa sè berangkat gratis polana hafal Qur'an, Yuli ma' èpamangkatta. Pangoca' sè binè ghulâ. Mon sè hafal Qur'an èpaberangkat bân sampèyan èpagratis, ghânèka kodhu mangkat kèya. Ma' dâ' iyâ, ghâruwa ta' kèrèng ngakan mon tadâ' ghânèka. Anapa? Jhâ' ghânèka tokang messa'an. Ta' kèrèng ngakan sè hafal Qur'an, ghuru mon tadâ' ghânèka. Iyâ, usaha pamangkat. Ah, arèya, arèya, arèya. Mon rèng bhâjrâ. Ah, ora, ora. Selain ongghâ, ongghâ. Selain lulus, lulus. Selain berangkat umroh, umroh kèya. Gara-gara napa? Disiplin. Arèya mon akhlakka Nabbhi, rè. Pola-pola sampèyan. Akhlakka Nabbhi, rè, kè. Ghi ghânèka. Mon èro-soro bân ghulâ makè la ta' tao èngghi. Anu aghi tolè, èngghi. Dâteng, Pak. Bâ, marè, rè. Ta' onèng. Tapè ghulâ ta' pegghel, ten. Jujur ro kok sè rèpot. Jujur ro. Malarat nyarè rèng ghânèka. Apa? Umroh. Sala umroh, ongghâ. Sala ongghâ, lulus. Bâri'-bâri'na. Binè-binè, paghi' ghâbâyyâghi roma. Enjâ' kèng teppa' ka tangghâl lahèr, lahèr. Èghâbâyyâghi roma, mapan sala. Bân ghenna' bân spring bed, ghenna' bân di lemari. Ya Allah, ya Rabbi, can ghulâ. Lahèr arè apa orèng rè, can ghulâ. Artinya apa? Maaf, empèyan onèng. Sifat nabi, sifat para nabi itu sifat wajib ada berapa? Empat. Adam, sifat wajib bagi para nabi ada? Siddiq, amanah, tabligh. Ghulâ ajhâ'-ajhâ' fatona, siddiq, amanah, tabligh, ampon. Arè malem dhâggi'ân. Fatona, ghulâ tanya, apa fatona? Cerdas. Oke, cerdas. Ken. Pon ghi, stempel cerdas ghi. Wis, marè pon. Ènte' neng-neng ghâllu. Empèyan èdingngaghi. Nabi Muhammad nèka andi' titel nyamana ummi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyyi. Al-ummi, ma ma'na al-ummi? Al-ummi huwa alladzi la yaqra wa la yaktub. Nabi yang tidak bisa baca dan tidak bisa menulis. Apa itu maksudnya? Berarti fatonah itu bukan cerdas ini, tapi cerdas ini. Artinya apa? Fatonah itu bukan cerdas intelektual, tapi fatonah itu adalah bijaksana. Cuma jora pelengan dâ' iyâ, Pan, yu. San bab serius, Pak, wah, dâ' iyâ, Pak. Contoh, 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 contoh. Ta' langkong, ta' langkong, ta' langkong. Nyo'on sapora. Empèyan enga' ka Israel. Sè samangkèn dhâddhi musuh dunia itu. Israel, enga'? Ghulâ tanya ka empèyan, cerdas ta' cerdas? Aro dhâri sakèng cerdassa. Leppah rok-ngèrok malolo, ca-nganca malolo. Cerdas itu. Betul? Empèyan pernah ngèdhing ayat, "Khudzil afwa "Wa'mur bil 'urfi wa a'rid 'anil jahilin." Nyapora'a bâ'na Muhammad. "Wa'mur bil 'urfi," marènta kabhâghusân bâ'na Muhammad, "wa a'rid 'anil jahilin," mèngo bâ'na Muhammad dâri orèng bhudhu. Ghulâ mator ka sampèyan, bhudhu. Apa bhudhu nèka? Bânnè. Bhudhu napa? Bhudhu tèngka. Karna bânnya' orèng pènter otekka, kèng tèngkana andi' tèngkana orèng bhudhu. Mangkana mangkèn è taon 2024 mon nyarè orèng pènter bânnya', tapè nyarè orèng bhendher abâk malarat. Lerres? Iyâ, para rabu semeton kaulâ molja'aghi. Mangkana ana' sampèyan makè bhudhu jhâ' ca'-koca'è malolo. Ghâruwa mon pas andi' nilai bhâghus cè' jujurra, ghuru hebat luar biasa. Jhâ' rèng mon masalah soghi bânnè dâri pènter, ta' ènggi, Kèyaè? Bânnya' rèng ta' tao maca soghi, haram. Ongghu, yâ. Ongghu. Ènggi. Bâdâ daerah bâk ngabârâ', kèng ta' ngabâlâ, polana la sèdhâ orèng. Nèka ta' onèng maca, soghina orèng nèka. Kèyaè mon nelpon makè kèyaè ghighiri, jhâ' ta' tao maca. Sapa rè, ko'? Padahal kèyaè. Sapa rè, ko'? Engko', Ji, ko'. Engko' sapa, ko'? Bhâi kabâlâ. Eh, ma' ajunan, ko'. Apa ta' èsempen tang nomer, Jo? Oh, èsempen, kèyaè, kèng ta' patè peddhâng, ko'. Padahal ta' tao maca, jhâ'. Betul? Berarti sè koca' cerdas nèka napa? Cerdas nèka cerdas tèngka, berarti bânnè cerdas nèka. Mangkana sampèyan mon terro atanya, mon sampèyan ta' bisa, nyarè ka ahlul dzikir, fas'alu ahlad dzikri. Fas'alu ahlad dzikri. Jhâ' pon, "Fas'alu ahlad dzikri in kuntum la ta'lamun." Atanya sampèyan ka ahli dzikir. Jhâ' pon ahli dzikir nè ahli èlmo. Oke, tapè èlmo sè nyambi tako' ka Allah. Karna mon èlmo sè tako' ka Allah, sambi orèng ghânèka andi' èlmo pas tako' ka Allah, maka orèng sè andi' èlmo pas èkoca' ulama. Anapa? "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Tapè mon orèng jhân atamba èlmona, tapè ta' semma' ka Allah, jhân jhâu orèng ghânèka dâri Allah, mon ta' atamba hidayana. Ma' bisa, "Manizdada ilman wa lam yazdad hudan, lam yazdad minallah illa bu'dan." Bahkan bâdâ sè adhâbu, bâdâ dhâbu, "Ati' rabbaka fatusamma aliman." Bâ'na pata'at, yâ, ka Allah, yâ, maka bâ'na èpadhâddhi orèng alèm bân makè bhudhu. "Wa la ta'sihi," sènga' bâ'na jhâ' bur-lebur ma'siyat, karna bun bur-lebur ma'siyat, "fatusamma jahilan," maka bâ'na jadi orèng bhudhu. Bâ'na makè la pènter mon lebur ma'siyat, hakikat bâ'na bhudhu. Tapè bâ'na makè bhudhu ta' tao apa, kèng bâ'na ta'at ka Allah, hakikatna bâ'na sè alèm. Allah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga kita, la, ghulâ ghi', anu, ponapa? Bâk ngabârâ' ghulâ marèn Jum'at. Ghulâ bânnya' masjid. Iyâ, sapa sè ta' tao? Yâ, masjid terro kabârâ' èter-ter, jhân sapa sè ta' tao? La haula wala quwwata illa billah. Iyâ, heeh. Iyâ. Èngghi, ghulâ dhâggi' malem semma' kèya. Hah? Kambingan? È dimma Kambingan, Ji? Hah? Oh, iyâ, iyâ. Heeh, Kambingan. Ma' apal sampèyan, Ju? Jhâ' engko' ta' tao, ma' sampèyan sè tao. Hah? Oh, undangan. Ya, selamat bertemu nanti malam. Oh, saling undang, ya. Alhamdulillah. Terima kasih atas atensinya. Jhâ' mennang, kan. Tao apa bâ'na, Cong? Akemmè ghi' ta' loros lan man. Ampon saka'dinto. Korang langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.